Ada rasa gemeter nggak tuh waktu dipanggil? Emangnya gemeter di kulkas apa, Bang? Kulkas mah dingin. Ya kan gemeter juga. Gemeter ya. Waktu kan begitu manggung tuh naik big DM, naik big, naik. Tidak senang. Begituan lagi, nggak pantas. Ya, saudara mah nggak apa-apa kan? Ya karena saudara itu nggak pantas. Ya, Inci sama saudara juga sekali-sekali nggak apa-apa lah dijabanin. Ya. Terus habis ini bercerai nih ya, terus kan rencana mau kawin lagi nih. Terus kemana tuh? Mau kemana? Ya kita bulan madu. Bulan madu? Iya. Kemana tuh? Isik Singapura. Girang, kok bilang girang? Enggak, sekalian mau tanya, Bang Mamat itu kawin kapan? Kawin? Ntar deh. Dia mah nggak bakal kawin, kerjanya cuma begitu, anak orang harus kasih makan batu. Ya, siapa tahu ntar kalau kawin sama Mine. Amin. Kan saudara. Duduk lu begitu aja, kenapa lo? Mak, gajinya bagus ya, Iya, Mak. Pikiran lu jangan ngeres ya. Pakai baju segala, pakai pindah segala. Nanya baju segala. Gua tahu yang ada di otak lu nih. Pernah ya? Kan saudara, nggak apa-apa kan saudara deket-deket nggak apa-apa lah. Apa? Kan saudara sih nggak ini, nggak ada musuh-musuhannya. Jangan demet begitu, nyetrum lo. Apa nyetrum listrik? Kan Mina pernah nyanyi tuh. Iya, waktu Mine nyanyi di mana ya? Di mana tuh? Di luar kota. Luar kota? Iya, di Lampung. Lampung? Jauh dong Lampung. Lampung. Mina kan naik pesawat. Pesawat. Ya udah sekalian aja Mina cuci mata. Bah, nyuci mata pakai apa tuh? Sabun. Pakai sabun. Pakai sabun. Ya tenang aja pakai sabun. Oh, Lampung naik pesawat. Waduh, mau tuh. Nanti deh kapan kita berdua ya Bang Mamat ya. Ayo. Lu apa-apa? Kedenger kayak mau kawin aja lu. Mina kalau nyanyi. Mina. Nggak apa-apa dong, Cing. Lama misanan. Ya Mina. Misanan sih saudara, tapi begitunya gua nggak seneng tuh ngeliatnya. Waktu Mina nyanyi tuh ada rasa gemeter nggak tuh waktu dipanggil? Emangnya gemeter di kulkas apa, Bang? Kulkas mah dingin. Ya kan gemeter juga. Gemeter ya. Waktu kan begitu manggung tuh naik big DM, naik big, naik. Tidak senang. Sana duduk. Terus gua nggak diandain ya sama lu ya, ngomong nggak diandain, tidak senang. Kan naik panggung. Makin dempet aja duduk lu sana. Begitu naik panggung nih, kan megang mic tuh, nggak gemeter tuh Min, nggak gemeter, gemeter ada. Gemeter sih Bang, cuman ya udah biasa kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam. Masuk ya. Ayo masuk Pak. Kabar nih tuh, Benny Pak Lurah. Iya. Ini siapa nih? Makan kan. Duduk Pak Lurah. Masih. Ntar ya, bikin air minum dulu. Mau ngomong apa gue ya? Lupa omongan dari depan. Apa ya? dong Pak RT. Sampai sini mau ngapain? Biasa Pak. Iya, tapi kan urusannya urusan. Kita ngomong siapa harusnya nih Pak nih? Harusnya sama Bu Artinya. Airnya Pak RT. Oh iya, masih. Cuma RT aja nih Pak RT. Oh, cukup, itu repot. Beli makanan nih. Makanan. Nggak ada makanan, cuma mie aja air. Begini Bu Eti, kedatangan saya ini memang sesuai dengan tugas saya, yang mana saya ini sedang memeriksa atau mengontrol di kampung-kampung nih yang belum membayar PBB. Oh iya, tapi sih maksudnya kemarin apa gitu? Ya mungkin ini Bu Ati apakah belum bayar, apakah sudah bayar, apakah mungkin belum mengerti itu tujuan dari PBB itu apa? PBB, Perserikatan Bangsa-Bangsa. Is, bukan itu, pajak bumi dan bangunan. Oh, yang bayar ini. Itu mah udah, biar saya jande, biar saya miskin. Kalau soal itu saya udah lunasin semuanya. Saya nggak mau ada sangkutan apa-apa. Apalagi itu udah dihitung sama pemerintah. Kan kita takut, Pak. Nah, makanya saya juga mengontrolnya begitu, sebab di saya ini belum masuk sama sekali gitu. Belum masuk? Iya. Udah bayar. Saya dua kali aja, Cing. Gini, udah bayar, gua udah bayar. Nih, coba lu lihat, ambil lagi suratnya, kok. Iya. Ambil lagi. Udah, Pak. Udah. Udah. Ya. Ini siapa nih? Udah saya bayar. Udah bayar ya? Udah bayar kan sama ini kan ditagihin ke rumah-rumah. Oh sini. Iya betul. Saya nggak ngerti bayarnya kemana katanya, terus kata si Mali biar deh saya tulungin bayarin. Oh, bayarnya sama Mali? Oh, daripada ampor repot-repot kita bayar ke sono nggak ngerti. Sini kita sama saya gitu. Ya. Ponakan, ini janda kembang. Minum. Oh, jadi ini keponakannya. Ponakan. Udah lama datangnya? Udah ya, belum begitu lama sih janda kembang RT. Ya maklum, baru kawin. Baru kawin sebulan ditinggal mati. Saya belum bisa bini. Boleh juga. Jangan, pahit. Maksudnya gini, makanya PRT ini nanyakan ini siapa gitu kan, memang ini orang ini kan belum datang ke rumah PRT, belum lapor. Iya. Mama pengen pindah. Mas, lu konyol, Pak RT dikasih pindah sini. Pengen pindah apa orang di gua? Ngomong-ngomong begini Bu Ati, jadi saya kiranya nih nggak begitu lama ini. Oh. Ya PRT ya. Manis nih. Dekat-dekat Aminah jadi manis. Manis, ini mah pahit. Enggak. Kalau jatuh manis jadi manis. Sebab saya ini masih ada tugas lain lagi. Ya saya bersyukur kalau memang ibu ini sudah mengerti tujuan dari PBB itu bagaimana dan dijalankannya kemana, dijadikannya apa. Jadi saya nggak perlu lagi memberikan penyuluhan-penyuluhan lagi. Ya udah bayar. Ini PRT, PRT. Udah nih cepat nih udah. Hah? Pak RT ditinggal aja di sini. Tinggal aja dah. Pak RT ditinggal di sini nggak beres. Ada yang belum diselesaikan nih rasanya. Iya. Ya kalau tugas kita udah selesai nanti kembali lagi nggak apa-apa. Iya Pak. Apanya nggak lama-lama nih? Ayo cepetan. Orang tiba stempel. Ya Pak. Ya. Bu. Iya. Bu, ngomong gitu Bu ya. Iya. Jangan gusar aja nih. Lama banget ya, salaman. Silakan. Tinggal ya. Pak RT, kapan-kapan sini lagi ya. Ntar sore. Dengar, memang dengar dia kalau sama perempuan lain. Ya. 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 Bu, mau sih yuk. Iya. Assalamualaikum. Salam. Salam.